Sa 2 donu na kaloko ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula vinaka, na gauna vakarautaki ni rogo sere, na gauna ni dreko malolo. Ni sa bula vinaka. O yau o Meli Kilagi. Ni qai namaka tiko mai na noqu veiqaravi mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena 2 ki na 4 na kaloko, na gauna ni rogo mai na veiyasana. 4 ki na 6 na gauna ni rogo sere ena Radio Fiji One, na Domo i Viti, na vuqa ni veiyanuyanu. Ni sa bula, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. E solia na tabana ni kasitaba ki na tabacakacaka ni ovisa e dua na ioloolo ni waigaga ni veivakamatenitaki vakabauta ni pseudoephedrine me vakadikeva. Tukuna o Jitoko Tikolevu ni vakalesilesi e cake ni kasitaba ni ra toboka rawa na nona ivakalesilesi ka ra veiqaravi ena post office na lima na ioloolo oqo ka vakauti mai Ukraine. E toka na 5.5 na kilokaramu na kena ivakarau. Tukuna o Tikolevu ni sa dodonu vei keda na lewe ni vanua meda qaqarauni, meda kakua ni via siova yani na cakacaka ni kena vakau se ciqomi na mataqali waigaga vaka oqo, kevaka o ni cakava tiko e dodonu me sa na muduki. Na veivakadeitaki tale ga mai na tabacakacaka ni ovisa vei keda na lewe ni vanua meda qarauna tiko ni rawa meda cola na itotogi bibi kevaka e tobo ni da sema ki na cakacaka oqo. Era tabaki tiko ena gauna oqo ena tabana ni Star Printery mai Raiwai e 700 na udolu na veva ni veidigidigi. E yadrava na tabacakacaka ni ovisa na kena tabaki na veva oqo, ka sa tu vakarau na valenivolavola ni veidigidigi ena kena veikauyaki na veva ni veidigidigi ki na veiyasai Viti. Eratou tiko oqo ena noda vanua e va na vuniwai mai Isireli ka ratou kenadau ena kena dikevi na daliga, ucu kei na tilotilo, ka ratou vakayaco veisele vakavuniwai tale ga. Tukuna o Dr Edward Pudel ni e dua vei iratou na vuniwai ni oqo e se ikarua ni gauna me ratou mai veisele kina ena noda vanua. E kaya o Dr Pudel ni sega ni tiko e Viti na gacagaca ni veiqaravi me na qarava na mataqali tauvimate me vaka eratou mai qarava ena noda vanua. Kina qito, ena kacivaka tiko na dauniveiwatavulici ni matatimi ni Viti ena rakavi lewe yavitu Ben Ryan na nona timi ni mataka. Qo ni oti na kena vakayacori na nodra fitness test na cauravou. Tukuna o Ryan ni sa na qai toka oqo na itavi ena nodra digitaki na cauravou me ra veisosomitaki ena itutu ni hooker, rover kei na wing vei iratou na dauqito ka ratou na sega ni tiko rawa ena sotasota ena yabaki oqo, oya vei Samisoni Viriviri, Benito Masilevu kei Donasio Ratubuli, ka ratou sa laki tomana na nodratou qito ki vanua tani. Na imatai ni sotasota ni timi ni Viti oya na sotasota ni IRB World Sevens Series mai Australia ena ika11 kei na ika12 ni siga ni vula o Okotova. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena gauna vakarautaki na Yadra Bogi kei Vika. Na mauta mai vuqa tale tiko na veisere waraki kemuni ena gauna vakarautaki oqo na Yadra Bogi ena Bula FM. Ni bula vinaka, o yau o Vika Naisoro, rawa ni o na tomani au mai na 7 ena yakavi ki na 12 ena bogi levu. Ena gauna vakarautaki, sa i koya na Yadra Bogi ena Bula FM, e naba dua ena sere.